1, 2, 3. Kembali lagi bersama kita di Coy. Belum on. Filmnya. Iya. Tarik. Oke, kembali lagi bersama kita di Coy. Kali ini kita mau Telanjangin. Artery Pal. Iya. 2 Pro. 2 Pro. Bye. Tony B Project. Siapa itu Tony B Project? Temennya Tony Stark. Oke. Kasih krik-krik balas dendamnya. Sekarang kita langsung buka aja ya. Kita pelan-pelan. Kita buka tutupnya. Iya. Apa ini? Karbon hitam. Oh, ini cakep ya. Bentuknya elegan sih. Iya. Kita buka boxnya. Ada sertifikat. Apa itu? Sertifikat, lalu warranty card, dan ada kitab suci. Nah, di dalamnya itu ada koil, replacement koil cadangan, lalu ada kabel chargernya, terus di sini kita dapat spare partnya, ringko sama foto-foto. Karet, itu kayak karet ya. Iya. Oke. Kita masukin lagi. Sekarang kita bahas langsung gimana cara buka cartridge. Oh, mudah saja rupanya. Tinggal didorong. Kok misalnya kayak gitu? Simple ya dia ya? Iya, simpel. Dia cukup kita putar-putar dan plug and play. Enggak plug and play. Oh, enggak ya? Enggak, Kita diputar play dulu ya. Kita Iya. play putar-putar. Dijilat. Lalu salah masuk. Maaf. Jadi tetap ini ada ring untuk penjaga si koil. Gitu nggak sih? Nah, iya. Ya, tinggal dicabut aja sebetulnya. Kayaknya sekalian buat air hole ini. Iya. Kencengin. Pastikan dikenceng. Sakarnya lah ya. Iya, santarnya. Barangnya ya gitu ya, barang. Barangnya. Pada kutip ya. Koil. Udah kencang nih. Udah. Nah, baru kita masukkan drop. Oke, emaknya. Putar lagi nih. Putar lagi, mainkan. Terus gimana style air hole-nya nih? Nah, itu gampang, tinggal putar aja. Itu ada lubangnya. Nah, Oh, jadi nih putar air hole untuk apa ini? Apa itu air hole? airhole itu lubang angin. Buat fungsinya, jadi buat nyedotnya lebih enteng kali ya? Iya, kan tergantung kan. Nah, air hole udah terpasang, ini baru plug and play bro. Nah, kita tutup cakep ini karbonnya. Ini kayak model kayak Gorilla Glass juga bukan sih? Bukan. Hah? Memang ada lapisannya di karbon ini glossy, dia punya surface. Tapi berkesannya jadi kayak ada glassnya juga nggak? Iya, ada glass mica kali ya. Kayak Mika mungkin ya? Coba ambil Dia kalau digores-gores, Coba ambil obat kita buktikan aja. Jangan. Belum. Belum. Seperti biasa ini flavornya gimana ya? Oke. Konon katanya ini the best flavor. Coba kita nggak tahu. Tes Sekali lagi mengenai masalah flavor ini hanya pendapat kita. Enak-enak. Terserah. Suka nggak suka? Terserah. Oke. Nah ini yang kita pakai ini coilnya 0,6 yang mesh coil. Nah, jadi sebenarnya dua. Iya. Satunya 1 ohm. Ya, 1 ohm, satunya yang mesh coil yang 0,6. Nah ini coilnya bisa dipakai artery pal yang lama, artery pal yang lama. Sama katanya cartridge-nya juga sebenarnya kita pakai cartridge artery pal yang sebelumnya dan yang mouthpiece yang lebih tipis itu katanya bisa. Oh masih bisa juga. Masih bisa juga masih masuk. jadi masih sesuai ya sama yang Masih lama. sesuai. Cuman dia ngebedain emang di teknologinya aja nih.
lebih pro. lebih canggih ya. Mungkin lebih stabil juga karena upgrade kali ya. Iya. chipnya. Oke, catatan ini kalau untuk yang 0,6 ini maksimal 22 ya. Oh iya, betul. Saya sih di 22. Kalau Dia yang bisa sampai maksimalnya di 22, sedangkan yang 1 ohm cuman di 13 watt. 13 watt. Kalau di atas 13 watt, resiko tamu penumpang. Oke, Gas kan? ya kan kita coba di 22 ya. Ya, Silakan Pak. monggo. Ini untuk yang di 22 kita tadi liquidnya pakai yang Kita pakai ice switch. min ya. Iya, ini. Harusnya sih lebih joss. Dicoba aja. Untuk minnya sangat enak sih, dingin banget sih. Gua doyan kalau misalnya liquid yang ini untuk dipakai di ATV Pro ini. Dia dinginnya nggak terlalu dingin, tapi menyejukkan gitu ya. Enak lah. Kayak masa lalu ya. Aduh. Masa lalu sejuk sama siapa? Joko. Joni. Bambang kayaknya. Oh, Bambang. Ini ternyata dia tuh ada chipnya juga kan. Oh iya. Chipnya itu dia ada untuk warningnya untuk low voltage, terus kayak gitu no atomizer, kayak gitu atomizer short, sama satu lagi temperature too hot. Oh, warningnya dari mana? Buat keamanannya dia bagus Oke, banget. sih. Jadi kalau misalkan dia juga kalau di firing sampai 8 detik maksimal, dia akan Mati. jadi sebelum mati dia akan kasih tahu dulu. Jadi ada LED-nya itu dia flash merah 3 kali. Gitu. Habis itu dia baru mati. Dia menyejukkan badannya dulu, baru bisa digunakan. Sekarang kita coba 8 detik. Coba 8 detik. Ketagihan. Oke, coba 8 detik. Kita hitung ya, Pak. Iya. Berarti Oke. Udah. Udah dulu coba ya. Kita ngitung. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mungkin next kita bisa cari yang lain. mungkin adalah kita cari pengganti yang buat apa. Oke, sekarang kita coba. Pak, coba. 8 detik ya. 8 detik. enggak juga. Set kuat 8 detik. Coba 8 detik. Kita harus tahu itu benar nggak berfungsi apa nggak 8 detik. Itu tadi hasilnya yang di Sapnik Iya. dari 22 watt. Kita Iya. cobain di 14 watt ya. Oke. Gimana rasanya? Oke. Iya. Gimana rasanya ini Sapnik? Sama kayak mana? Enggak. Enggak. Ini menyegarkan. Ini kayak pacar baru gitu. Iya. Pacar baru. Dari awal menyegarkan. Budi kayaknya. Maaf. Coba. Sekarang saya coba ya. Iya. Saya coba di 14. Saya lebih suka yang di 14 sih. Ya. Rasanya lebih keluar. Cuma emang dinginnya itu nggak sekencang yang dua-dua ya. Kalau Iya. dua-dua kalau menurut saya Jadi itu agak minnya itu terlalu menutupi rasanya rasa yang ya, lain. untuk flavor itu rasa dua. Tapi balik lagi ke selera. Terserah. Kalau suka yang dingin ya di jos, di Di dua. dua. Kalau saya Mantap mau sekali sih. dingin sama mau flavornya juga. Untuk flavornya sih ini saya suka sih untuk ini flavornya. Terus ini enaknya nih grid tape-nya udah bulat. Terus berapa diameternya dia? Grid tape-nya. Ya, itu Pas. nyaman ya. Jadi Pas bisa diganti deh. Sekarang udah banyak gitu yang mau pakai keramik, mau lebih panjang, mau bulat. Tapi untuk grip-gripnya bawaannya sih udah pas banget sih di mulut. Oke. Kesimpulannya jadinya. Coy. Oke, cukup.
beli? Apakah ini recommended? Untuk rasa sih saya cocok sih. Take home lah, kalau menurut saya. Silakan Bung. Kalau menurut saya oke juga, maksudnya apalagi misalkan punya Artelip PAL 2 yang belum pro, nih mau nambah ke sini untuk lebih pro juga oke. Untuk cartridge sama coil sama, jadi mau di-upgrade ke sini oke juga, nggak ada masalah. Tinggal dipindahin aja. Lebih enaknya dia ada displaynya. Jadi Oh kita iya bisa betul. ngatur sesuai sweet spot tiap orang kan beda-beda. Nah, kalau ini- Sama udah gitu kelihatan juga sih baterainya jadinya. Iya, baterainya kelihatan sih. Jadi kita nggak meraba-raba, merawang-rawang. Kalau meraba di tempat gelap itu enak, tapi kalau untuk terang nggak enak sih. Kalau di Terawang Di terawang itu kita tanya. Gitu. Masa nggak enak tuh? Oke. Masalah menerawang soalnya. oh iya ini baterainya berapa? 1200 apa ya? Oh iya, baterainya 1200 sih ini. Oh bisa tahan lama ya? Bisa tahan lama ya? Bisa, lumayan tuh sehari ya. Tapi Seharian. tergantung orang juga ya. Kalau kayak Kalau kereta untuk- api, Kalau untuk pemakaian gue sih kayaknya bisa seharian. Bisa ya. seharian. Bisa seharian. oh, Untuk pemakaian normal. Simple, kecil, dikantongin juga gampang. Dengan baterai 1000 watt. ini cukup buat kebutuhan vape kita. Kalau anda pemakaian normal, cukup seharian. Tergantung orang. Kalau misalnya biasanya ngisep terus, kayaknya nggak sampai sehari sih. Iya, tapi oke lah. Oke, sekian Artelip PAL 2 Pro. Enak-enak, Terserah Anda. suka nggak suka. Terserah anda. Sekian dan terima kasih. Bye. Yo.